Minum obat flu bisa positif narkoba. Kok bisa ya? Halo Sobat Farma, ketemu lagi dengan saya Apoteker Yudo bersama istri saya. Apoteker Farna. Akhir-akhir ini dunia sosial media dihebohkan dengan salah satu public figure Indonesia yang istrinya setelah melakukan tes kit narkoba, informasinya dinyatakan positif narkoba dikarenakan meminum obat flu. Sebelum kita bahas lebih lengkapnya, Sobat Farma perlu tahu nih, apa sih sebenarnya narkoba itu? Nah, jadi narkoba itu sebenarnya singkatan dari narkotika dan obat-obat berbahaya. Nah, narkoba ini merupakan zat buatan ataupun yang berasal dari tanaman yang memberikan efek halusinasi, kemudian penurunan kesadaran, dan juga menyebabkan ketergantungan. Beberapa narkoba yang populer di Indonesia itu adalah amfetamin, kemudian metamfetamin atau yang umumnya dikenal dengan sabu-sabu, kemudian ada tetrohidrokannabiol yang dikenal dengan ganja, kemudian senyawa-senyawa opioid seperti kodein, morfin yang dikenal dengan heroin, dan yang terakhir itu adalah peniklidin. Nah, itu contoh-contoh narkoba yang populer di Indonesia. Nah, sekarang kenapa sih bisa positif palsu ketika meminum obat flu dan batuk? Kita harus tahu dulu apa itu positif palsu. Jadi sederhananya positif palsu itu adalah mendapatkan hasil positif narkoba ketika kita tidak sedang menggunakan atau mengkonsumsi narkoba. Nah, kenapa bisa obat flu menyebabkan positif palsu? Nah, yang pertama kita harus lihat dulu komposisi dari obat-obat batuk flu itu umumnya adalah kombinasi antara analgetik antipiretik, kemudian ditambah dekongestan, ada juga yang ditambah dengan antihistamin, dan juga tambahan antitusif ataupun ekspektoran. Saya akan jelaskan apa itu analgetik antipiretik, antihistamin, ekspektoran, mukolitik, dan juga antitusif. Analgesik antipiretik itu adalah obat untuk mengurangi rasa sakit ataupun menurunkan demam. Contohnya adalah paracetamol, ibuprofen. Kemudian antihistamin itu adalah obat untuk mengurangi reaksi alergi yang disebabkan karena pelepasan histamin. Misalnya pada orang batuk flu itu berupa hidung meler, kemudian gatal pada tenggorokan. Contohnya itu seperti difenhidramin, kemudian CTM. Nah, selanjutnya dekongestan. Dekongestan ini adalah obat yang memiliki efek untuk mengurangi hidung tersumbat. Contohnya adalah fenilpropanolamin, phenylephrine, ephedrine, dan juga pseudoephedrine. Kemudian selanjutnya itu ekspektoran dan mukolitik. Nah, ini adalah zat yang berfungsi untuk mempermudah kita mengeluarkan dahak. Contohnya adalah ambroxol, bromhexin, kemudian GG atau disebut guaifenesin atau glyceryl guaicolat, kemudian amonium chloride dan acetilcysteine. Nah, untuk antitusif itu adalah obat yang bekerja pada susunan saraf pusat untuk menekan pusat batuk dan menaikkan ambang rangsangan batuk. Contoh obat yang termasuk pada antitusif ini adalah dextrometorphan. Jika dilihat dari komposisi obat batuk flu, kemungkinan besar yang menyebabkan positif palsu itu adalah obat pseudoephedrine, dextrometorphan, dan juga difenhidramin. Nah, pseudoephedrine ini bisa menyebabkan positif palsu terhadap senyawa amfetamin karena baik pseudoephedrine maupun amfetamin ini sama-sama memiliki gugus struktur feniletilamin. Strukturnya bisa dilihat di atas sini ya. Kemudian untuk obat-obat dextrometorphan dan juga difenhidramin itu bisa menyebabkan positif palsu pada senyawa peniklidin ataupun senyawa-senyawa opioid karena mereka ini memiliki kesamaan struktur. Nanti bisa dilihat di atas ini juga ya untuk struktur dextro, difenhidramin, dan juga peniklidin dan senyawa opioid lainnya. Sudah dijelaskan ya Sobat Farma, kemungkinan komposisi yang terkandung dalam obat flu dan batuk yang bisa memberikan positif palsu pada pengujian rapid test narkoba. Sekarang ada nggak sih obat yang selain obat yang dijelaskan di atas yang bisa memberikan positif palsu pada pengujian narkoba? Ya, tentu saja ada, terutama obat-obat yang bekerja pada sistem saraf. Misalnya obat-obat antidepresan, kemudian obat antipsikotik yang digunakan pada terapi skizofrenia, beberapa NSAID, kemudian antibiotik pilnolon seperti ciprofloxacin, kemudian obat untuk mengobati asam lambung seperti obat golongan PPI.
Contohnya adalah omeprazol, lansoprazol, itu juga kemungkinan besar bisa menyebabkan positif palsu. Nah, untuk beberapa contoh obat lainnya nanti bisa dilihat di atas sini. Lalu apa yang harus kita lakukan sebelum melakukan pengujian narkoba? Nah, sebelum melakukan pengujian narkoba, ketika kita sedang mengkonsumsi obat batuk flu, maka sebaiknya kita menghentikan penggunaan obat batuk flu 2-3 hari sebelum kita akan melakukan tes narkoba. Nah, karena umumnya dalam waktu 2-3 hari, obat-obat yang terkandung dalam obat batuk flu yang kemungkinan menyebabkan positif palsu itu sudah tidak terdeteksi lagi di dalam urin. Nah, tapi untuk dextromethorphan ada beberapa literatur yang menyebutkan bahwa dextro ini masih terdeteksi di dalam urin bahkan sampai 7 hari setelah kita menghentikan mengkonsumsi obat yang mengandung dextromethorphan. Nah, jadi untuk amannya sebaiknya kita menghentikan penggunaan obat batuk flu 7 hari atau 1 minggu sebelum kita akan melakukan tes narkoba. Jadi itu untuk saran sebelum kita melakukan tes narkoba. Kesimpulan kita pada pembahasan kali ini, memang obat flu dapat memberikan positif palsu pada pengujian narkoba yang disebabkan oleh komposisi dari obat flu dan batuk ini mempunyai kesamaan struktur dengan obat-obat narkoba. Dan teman-teman, jika hasilnya positif palsu, saya sarankan untuk melakukan pengujian di laboratorium yang menggunakan alat yang lebih spesifik seperti GCMS ataupun HPLC. Oke teman-teman, bye-bye. Tanya obat, tanya apoteker.